Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Danang Setiawan dari 10 TKJ Industri 1. Saya akan membuat video crimping kabel dan saya akan membuat kabel strike. Jadi bahan yang kita butuhkan adalah kabel kategori 5E dan juga RG4 konektor RG45. Dan untuk alatnya kita menggunakan pengupas kabel, tang crimping dan LAN tester. Pertama, kita kupas dulu kabelnya dengan menggunakan gunting kabel dengan cara dijepit, lalu kita putar. Kita kupas sekitar 3 cm. Setelah itu kita uraikan dan buka lilitan kabelnya. Di sini saya akan membuat kabel strike yang kedua ujungnya menggunakan tipe B dengan urutan warna putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Setelah mengurutkan warna dan meluruskan kabel, kita potong ujung kabel dengan tang crimping agar menjadi sejajar. Setelah itu kita masukkan kabel ke konektor RG45 dan pastikan ujung kabel masih sejajar dan urutan warnanya tidak tertukar. Terakhir, kencangkan konektor menggunakan tang crimping. Lalu lakukan hal yang sama pada ujung kabel lainnya.
Lalu kita lakukan tes kabel menggunakan LAN tester. Karena saya membuat kabel strike dengan kedua ujung tipe B, maka hasil tes indikator lampu akan berurutan 1 sampai 8.